sikat sa buong banla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa mga di kalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom
Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello Right Bar Blue, isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello Right Bar Blue, isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure,
keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors: Vice Mayor Marisa Vilitario Howe and family, Nabwa Camarines Sur; Honorable Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabwa Camarines Sur; Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabwa Camarines Sur; Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente Gurong-Gurong, Nabwa Camarines Sur; from the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong and family, Bato Camarines Sur; Honorable and Mrs. Victor Bong Gastelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabwa Camarines Sur; Tubig Nabwa Incorporated, care of Engineer Philip Bitaw, Branch Manager, Nabwa Camarines Sur; Dandy and Juliet Azurin and family, BAPDA President, Barangay Angoscia, Nabwa Camarines Sur; for the soul of the late Josefina A. Ocampo, prayers from Mr. Jerry A. Ocampo, General Manager, Nabwa Water District, Nabwa Camarines Sur; for the souls of Rogelio, Maxima, Elmer, and Pampilo, prayers from Mr. and Mrs. Bernie Bermido, San Isidro, Poblacion, Nabwa Camarines Sur; retired Fire Senior Inspector Raul Duran Angeles and family, Nabwa Camarines Sur; and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatma Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Puon kadto sa
Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 5 kita kan bulan na Hulyo, aldaw po kita nin Biyernes. Yun nagarorlom-lom na naman bagaan na kamugtakan po kan sa tuyang panahon. Pero at least nahihiling daan na sirang ka na aldaw, ana saldang. Eba niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Ricky Sagayap, sa transmitter si Tony Matic Saison. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kan Syudad din Iriga. Di sa bilog na Rinconada area Asinman, probinsya kan Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito ka na probinsya ng Albay. Kumusta sa maparantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko. So mga amigo ta, amiga ng mga tendero at tendera. Siyempre sa mga chuper. Sabi nga ni Ken, mga driver. Anong klaseng bihikulo? Pati nga ni bisikleta, pinagmamanihuman baga. May manibila man. Saro po sa mga ipinaabot na reklamo sa Satuya. Kasud maining manunungod baga sa mga basura. Ligdi po sa nagkapirang barangay sa sentro ka na Syudad nin Iriga. Na kon minsan subuot dai na hakot tulos halos maduwang aldaw kaya pigpa para wararak na kan mga ayam kan mga ikos tapos minsan namamarong na ang basura. Onyan sabi ka itong nagpaabot sa Satuya dyan nga sa barangay San Roque sa may terminal tapos sa luwasan kan terminal kun minsan nga duwang aldaw na dahil nahakot ang basura. Kan hinapot niya subuot ang driver kay itong garbage truck. Sabi subuot kan driver ngaya hinahakot miman kaya lang ngaya minsan bako miman ngayan ruta. Tapos sabi pa subot kan driver, inapot pa kan nagrereklamo. Ano nga takon minsan, pati ang mga oro iskinita, dahil na nindo pinagkukuan basura. Ay igwasan na kaya nga kaming ruta, diretsuhan. O diretsuhan na dahil hakuton ang ibang mga basura. Ay napangyayari pag-arog po kayan pambihira. Kung kadakol man sa nang lipas kana basura ay talagang halos mati man sa na daw pinunpunan na basura tapos kung pigwararak na dahil man pinupurunpun tapos dapat obligasyon man ini kan mga barangay officials nagaanuan punong barangay kan barangay San Roque na dapat mantiniron man po ang kalinigan sa imong barangay Kapitana Nobela. Ang barangay San Roque po saro yan sa sentro ka na sa tuyang syudad na barangay. Saka magtarabangan, siyempre may oras man baga kaya na pwedeng iluwas na basura. Aniba man kaya dahil puman oras na dapat iluwas, pigruruluwas na.
So mga gala na mga askal na ayam, gala na iko, siyempre pagpaparahalong katon yan. Iwawarak yan kung may mga tada-tada pang pagkakan. Kaya lambang saro po makipagtabangan pag abot sa kalinigan, pagmantinir kan sa tuyang lugar kan sa tuyang barangay. Tabako sa naman po yan obligasyon kan mga barangay officials kundi pati naman kan mga residentes. Lalong-lalo na ngunya na panahon na talagang tig-ura na. Pagparawarak pa yan tapos inaabot nin baha oran di siyempre so iba pong mga basura isusulog yan sa kanal dyan sa drainage maray nga ni kung nagdagos sa drainage kanal mayong gayong ati duman sa tinampo pero kung magdagos na yan sa mga tinampo diyan na po ang problema. Takon minsan pati ang tinampo pag nagbabaha. Sa binabaha naman, rayaw na baga dyan sa tahaw lugod kan tinampo, mahihiling mo sa mga basura, pati sa mga batteries. Kaya dapat ngunyan mag-asikaso sa mga barangay official sa sendang barangay, linigan po ang mga drainage canal. Nasaro pa yan sa iistaran kan mga namok. Tapos ang mga residentes man ay magparaapon na konsensain ang mga basura inaapon. Minsan ang drainage canal nagiging basurahan na baga. Yan po ang naobserbaran niya to digdi sa nagkapirang barangay sa sentro mismo kan siyudad din Iriga. Tapos apera kayan, igwapang mga pasaway man, nakababayan kita, minsan subot, dinadaran basura, digdi sa sentro kan Iriga. Pigsasakay sa trimobile, digdi pinag-aapon ay pambihira pag-arog na kayan. Dapat maghiro dyan ang civil security unit na may mga naka-duty man baga, ano yan? Taday lamang naririsa. Kaya ito kan mga panahon naging problema na po yan kan nagkapirang mga barangay digdi sa siyudad kan Iriga. Kabot nga niyan sa sanggunang panlungsod pinapod so nagkapirang mga punong barangay na yaon digdi sa sentro kan Iriga. Punta natatambakan mga basura digdi po sa sentro kan sa tuyang siyudad. Sabi kan mga punong barangay ka ito ang problema ngaya sa mga basura ngaya halis sa ibang lugar pinagdadara pa sa muyang barangay digdi sa sentro. Ay santisima kaya dapat madakop ang mga arog kaining modus kan iba po nyatong mga kababayan nanganing mamantinir an sa tuyang kalinigan. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Hoy, good morning Mampalan dyan sa Butawan Private Resort. Ki dating konsyal Sani Maestrado sinman ki Madam Carol Seya Ibarrientos Maestrado. Report! Bueno, nasa linyaman si Karondang Raquel. Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip na rin aga sa imo asin sa Gabasagan Tabay. Sa tuyang dugang na informasyon sa lado lokal, ipinagsiguro sa ngunyan kang Department of Education Bicol na igwang nagahalat na cash incentive sa mga Bicolanong athletes na maasaba kunya na taon para sa gigibuho na palarong pambansa
2024. Sa isinagibo kayang press conference tabi karon ng Philip, ipigsabi mismo ni DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad na magkakaigwanin panglikong ng pondo na pagkukuanan kang cash incentives para sa mga atleta na mag-uuli ng medalya igdi sa Bicol. Sa ngunyan, day pamasabi kang nasabi ng ahensya, kumpira ang kantidad na nakalaan alagad ipigsiguro kang opisyal may nagahalat sa mga matrayumpong atleta. Nilalauman man tabi ini karon ng Philip na makapag-uuli ng siguradong gold medal ang duwang atleta hali sa isang probinsya kang Masbate na sina Jerwel Tania girls discus throw asin si Ana Bianca Espinilla na girls javelin throw na enot naman na nakapag-uli ng gintong medalya sa katatapos pa lang na Asian School Games sa Vietnam. Kung magigiramduman tabi karon ng Philip igdi sa enterong Pilipinas, ining duwa lang ini ang nakapag-uling medalya na hali igdi sa Rion Bicol. Itigdugang patabi ka lang ng Philip ang opisyal na dakula man ang tiyansa na makauli giraray ni mga gold medal ang satuyang atleta sa gigibuhon na palarong pangbansa sa mga masunod na aldaw. Ipigsiguro man tabi ka lang ng Philip ni Regional Director Gilbert Sadsad na naglalaom ang ahensya nila na sa mga magura, mga stakeholders na makikipag-kooperar sinda tanganing makapag-uli kita ng medalya. Mantang naglalaom ang nasabi ng ahensya na makakaabot ng ligtas ang aaboton sa 747 na full delegation na halig di sa enterong Kabikulan sa palarong pangbansa na sa presente nasa biyahe na ang kadaklan pasiling duman sa Cebu City. And ang palarong pambansa tabi karon ng Philip masikad ini ngunya na paaboton o sa agay ni July 6, 2024 hanggang July 17, 2024. So good luck na lang sa tuyang mga atletang Bicolano. Sabi nga nito yan na sana makapaguli kita ng gintong medalya. Na iuman ang minamawot sa ngunyan kang DepEd Bicol. So yan tabi karon ng Philip ang sa tuyang heras na informasyon sa lokal sa imong programa. Ali tabi sa location, Raquel Caceres reporting. Field Report! Salamat karon ng Raquel sa mga heras mong informasyon. Kapit sa gigibuhon na palarong pambansa duman sa Cebu City. May nagahalat pala ng mga incentives duman po sa mga atletang manggagarana na mga Bicolano. Piraman raw. Saraw pa kaya nagkakapirang mga estudyante man sa junior high school dyan po sa University of St. Anthony sa siyudad kan Iriga. O digdi sa tuyang siyudad nagrereklamo. Nagkakapirang mga estudyante po ang nawawaraan ng identification card. Pero may nag-iikit na mga kapwa estudyante man sana. Ibang mga pasaway dapat mabantayan man ini pong mga sa summer class final exam na patingon yan mayo ng mga ID sa iba di sa ginigibong enrichment summer class dyan po sa sinambit ng universidad digdi po sa siyudad kan Iriga. Hirak man kamo duman sa mga kapwa nindo estudyante. Masakit bagaan pa-ID kay ito nga ni halos inaabot halos kabangang taon bago marilisan ng ID dyan sa sinambit na pong eskwelahan. O paano na imbes na magkaigwanin discount sa mga lulunadan itong estudyante tamayo ng ID kung mahuruhigpit man ang tri-mobile driver sa hinahagadan po kan iba pong mga tricycle driver na mga nagkakayod ang sarong estudyante nin ID tanganing madiscountan. Hindi kung mayo ng ID paano na?
dapat magtumar parte man po kay nian Santa Herakman duman sa mga kaakian, mga estudyante sa junior high school na mayo ng ID ngunya ng mga panahon. Siyempre, otro gastos na naman po yan. Additional burden sa mga magurang na nagkawaranin aidan sa indang mga kaakian. Dyan po sa sinambit ng eskwelahan, kay tungani may nawawaranin cellphone, kwarta. Na purupundit tagaro nadakop na supraikit dyan. Ngunyan, ID na naman ang binibiktima. Ay ano na yan? Ano po ang maugmang barata dapit sa Health Emergency Allowance. Katupadan na kana pangako kana presidente na si BBM asin iguana na 27 bilyones na pesos na ipapaluwas na Department of Budget and Management tanganing mabayadan ang kabilugan na nawawalat na emergency o ining health emergency allowance claims kan mga healthcare workers bilang pag-utob sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Bongbong Jr. na mabayadan na bilog ang gabos na unpaid arrears para sa health emergency allowance kana sa tuyang mga healthcare workers. Pinag-anunsyo ni Department of Budget and Management Secretary Amina F. Pangandaman na nakatagama ng i-release kan DBM ang 27 bilyones na pesos para sa nasambit ng programa ngunya na pagkaaldaw. Magarumduman kana Mayo kana taon na ini opisyal na pinaghurot kan Department of Health na pagpapaluwas kan Special Allotment Release Order o SARO as in Notice of Cash Allowance na nagkakantidad nin 27 milyones o 27 bilyones de pesos. Tapos may 453 milyones pa para masakop ang bayad na 5.039.926 na nawawalat validated na dai panabayadan ka na hiyasin man na 4,283 na COVID-19 sickness and death compensation claims kan mga kwalipikadong healthcare as in non-healthcare na mga trabahador. Ana parehong kantidad ang ipinag-atubang sa Senado sa pagdangog kan Mayo 20 as in tulod man ini kan Department of Health para ibali sa indang FY 2025 National Expenditure Program bilang pag-utob sa direktiba kan sa tuyang presidente. Sabi digdi, we will release the additional 27 billion pesos requested by DOH for the settlement of unpaid HIA claims of our healthcare workers. Today, this is a promise fulfilled. Dawa sa 2025 pa ini pinaguhurot ka na DOH maigutan na kan DBM na mas amay ining utubon. Nalanta deserve man sinda sa indang mga trabaho sa health sector ini ana pagsisiguro man ni Secretary Mina. Sa presente pinagpaluwas na kan DBM an 91 bilyones de pesos 283 milyones sa DOH para sa public health emergency benefits as in allowance na nakakasakop sa gabos na benepisyo para sa mga healthcare worker punpakan 2021 sagkod sa 2023. Sa kantidad na ini
73.261 billion ang pinagtagama partikular para sa HEA. Kabilang man sa PIBA and Special Rest Allowance compensation para sa COVID-19 sickness asin mandate asin kadagdagan na benepisyo arog kan meals accommodation asin transportation allowances para sa mga healthcare workers. Tapos ining kadakol na naman ngunya ng mga nagluluwas na santol. Kan-enot mga Indian Mingo naghohorolog na sana. Ngunyan mga santol na naman po ang mapasakit sa satuyang halanuhan. Pero sabi man kan iba, di nga magparatulan sa santol. Tayo maminyari ka kaninyong boros. Masasakitan ka mo sa pagluwas kan sa indong ati konpig para halonin doon mga tulang kan santol. Yan man po ang problema. Kung minsan kaya mahamison man ang ibang santol. Tapos nauso pa itong santol na Bangkok. Mahibugon ang ubak. Saradit sana ang pisog. Kundi ngon yan, ang mga santol bagang nahihiling ko, hubal pa sana, nagyayelo pa sana, nagpaparahurulog na, tayo nagpaparagarapo na. Kan ibang mga kaakian. Pero niya ako, gutom, ang ibang mga kaakian ngon yan na. Mantang si former Vice President Leni Robredo ang nagatinderman sa Ramon Magsaysay Awards 65th anniversary celebration to represent her late husband Jesse Robredo. Ang dipuntong si Jesse Robredo ang maresibikan na prestigious award sa Nobel Prize of Asia 2000. Robredo said she was honored to be in the presence of other Ramon Magsaysay laureates. She was in good company. Ramon Magsaysay Awards 65th anniversary celebration was there to represent GC, who was a Ramon Magsaysay Award in 2000. It is always an honor to be in the presence of the esteemed RM laureates. Dagdag pang pahayag ni dating Vice President Leni Robredo. Tapos, dapit man po digdi sa pagbuburokasan kan klase, pinagpaluwas na kan Department of Trade and Industry ana price guide para sa mga school items kasabay kan nagraraning pagpuruunan liwat kan mga klase. Sa sarong pahayag, tinawan doon kan DTI na gabay sa pamimili ng school supplies, iyo ang nagsiserbi bilang price guide para sa mga consumer sa pagbakal kan mga school supplies. Nakabugtak man digdi an item asin ang presyo kay ni arog kan mga minasunod. Ang notebooks 11.80 pesos hasta 52 pesos. From grades 1 to 4 ang pad paper 9.50 hasta minaabot sa 61 pesos. An intermediate pad paper 13 pesos 80 centavos. Nagpapatakman ang iba ni 48.75 pesos. Ang lapis 11 pesos hasta 33 pesos. Ang ballpen 3 pesos hasta 33 pesos. Garumayo naman ballpen na atris ngunya na. Terming lampas ng 7 pesos ang ballpen. Sarong kaon kan crayons na o ining Crayola na may 8 kolor, 12 pesos. Ang regular, 65 asin o regular.
12 pesos. Tapos 65 pesos ang jumbo. Crayon pack, 12 pesos ang colors. Ang 12 color, pambira. Ang dakula, 32 pesos. Tapos igwapanin Crayolaman, 16 ang color, 24 pesos ang regular, 83 pesos ang dakula. Tapos ini man na Crayolang 24 ang color, 34 pesos ang regular, 114 pesos ang dakula. Mga pantahar 15 pesos hasta 69 pesos. Ang roller 16 pesos hasta 29 pesos. Ang eraser nag-aabot nin 4 pesos 50 centimos. So sadit. Ang dakula 20 pesos. Abiso ngunyan kan DTI perming i-check ang label kan mga school items. Pinag-inganyo man ni Trade Secretary Alfredo Pascual ang publiko na magbakal kan school supplies hali sa mga kumpanya na nagkukumply sa labeling requirements sin gamiton ang gabay sa indang pamamakal. Di sa label na ini indaman sana. Ani bangani made in China may uman label. Bakal ka mo dyan sa mga tindahan kan ibang Chinese. Ayaw naman mo yan mga label-label na yan. Tapos ang pigahan na patingon yan kan mga parabakal. Itong barato daw. Ngayon mayong label. Basta barato. May label man kung lana ka mga mahal, kan notebook, kan lapis sin ballpen. Daklingon yan, nagtitipid ni bangani, sinasakit na makapag-enroll. So iba mayo pang pang-enroll. Bako na pong basta-basta ngunya na magpa-eskwela ka. Puon elementarya hasta kolehiyo. Grabe na po ang gastos. So iba dyan nag-aasa sa naman sa subsidy. So ibang subsidy, hinali na. So sa kolehiyo garo hinali na so subsidy. Kaya nga ni sa mga makolehiyo ngunyan nadidipisila na po ang iba. Tapos kung bako pang maigot sa pag-adal so ibang mga estudyante yan ang sopas. Herak man duman sa mga magurang na naguhuna, nag-aadal sa indang mga kaakian, ito palan, so iba naglalantuag sa naman, darakan barkada. Kaya dapat ang paglapigot kan mga magurang pungunyan, tawan tama nin balos na magmaigot kita sa satuyang mga pag-eskwela. Kaya yan po ang dakulang pamanakan sa tuyang magurang. Na day kayang bakalon basta-basta an sa tuyang inadalan. Yan ang magiging dalan sa puturo kan lambang saro sa satuya kung kita nagmaigot sa pag-adal nagkaigwanin marhay na trabaho. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Wala po kitang 46 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Kumusta man pala dyan sa mga parantabay niya to, dyan po sa Banuan Kanabuhi.
Conchal Marlon Tabaldi dyan sa Barangay De La Fe, asin man ki Ma'am Dalia. Siyempre ki Mayor Lacoste sa iyang aki ki punong barangay Ralph Lacoste dyan po sa Lourdes sa Banuan kana buhi asin sa iyang bilog na pamilya. Sa kuya ama na dating amigong, dating punong barangay. Anong dating amigo? Amigong tunay. Dating punong barangay Welibong Nieba. Siyempre ki dating alkalde Margie Moran Aguinillo. Saka ki dating alkalde Jones Belsa. Kumusta na daw si dating Conchal Ting Villadares? Na lamang kita nakakapasyar dyan sa iyang residensya. Plano man ka na Department of Agriculture na bawasan ang pork import sa Pilipinas hasta sa 60,000 metriko tonelada ngunya na taon. Ini kasabay ka na pagmamauot kan ahensya na mapakusog ang local production kasunod naman ka na pigsasagibong mga programa kumo pagbuhay sa industry kan sa tuyang nasyon. Basado sa plano kan DE, mauot kay ning ribayan ana 10% gikan sa imported pork supply kan nasyon asin ipantapal igdi ang domestic production o lokal na produksyon. Ini katampad ka na 60,000 metriko tonelada nin karne nin orig. Sigon sa ahensya magagamit igdian na 2.1 bilyones na pesos na pundo para sa Modified Repopulation Program. Terarom ka na pigbagong repopulation program kan ahensya igwang tulong magkakaibang package na pwedeng pakinabangan kan mga parauma sa nasyon. Enot, ana pagpapatindog nin production farm na nagkakantidad nin 16 milyones 21 mil asin may kapasidad nin 600 sow o mga kondig di sa iriga agaknan. Itong mga paraugbon, panduaan na 30 sow level capacity production farm na nagkakantidad nin 10 milyones na pesos. Mantang ang pantuluan na 30 sow multiplier farm na nagkakantidad man nin 10 milyones de pesos. Kaya maugmang barata ini para sa mga paraatamanin urig daw ang ani babawasan an pundo. Hoy, kumusta man sa maparantabay niya to? Diyan po sa Banwaan ka na Baaw. Ki Miss Ana Proel, asin man ki Mading Rose Batan dyan sa Barangay Salvacion. Siyempre ki Manay Munching Maglapid, asin man punong Barangay Nini Ablan dyan po sa Barangay San Jose. Kumusta man ki Conchal Ben Blanquera. Nagtitinir na kumpiyansa National Economic and Development Authority na maabot kan Pilipinas ang upper middle income status sa 2025. Paliwanag ni NIDA Secretary Arsenio Balisacan, haros haraninan Pilipinas sa threshold na
1,516 na minimum tangani na mapabali sa upper middle income countries. Nagray na. Sigun pa sa sekretaryo, ang gross national income per capita kan sa tuyang nasyon wan kabilugan na kantidad kan kwarta na natipon kan mga tao sa nasyon asin mga negosyo kinakaipuan sana na lalo pang magrambong ni na 6.7% ngunya na taon. Ginibo ni Sekretary Balisacan ang patara-tara. Itong sabi kan sarutang pag-iriba na nag-interview ka itong dipuntong Congressman Nansing Alpilor. Kaya Congressman patara-tara ata ngayon, mayo na nga nga patara-tara, nalingaw, nalunod kung sa ko yung isasabi. Ay na mangyayari. Makonselo man ito si dipuntong Congressman Nansing Alpilor. Ginibo ni Secretary Balisacan na patara-tara sa ibungkan na pagbugtakan World Bank sa Pilipinas como sarong lower middle income country na may gross national income per capita na 4,230 na dolyares kan 2023 mas halangkaw kaysa 3,950 dolyares na nairehistro kan 2022. Basado sa pinakahuring klasifikasyon, ang mga nasyon na may gross national income per capita na nasa pagultanan kan $1,146 asin man $4,515 may kukonsiderar na lower middle income countries. Sa ibong kay ni sigon sa NEDA chief, dai kaipuhan na baguhonan na 6% asin man 7% na target na pagrambong kan ekonomiya tangani na maabot ang upper middle income status. Nagrambong man subuot nin 5.7% ang ekonomiya kan nasyon kan anot na quarter kan 2024 pasana subuot sa kadaklan kan kataraid tang nasyon sa Southeast Asia huli sa mas buntol na household consumption asin paggastos kan gobyerno. Nagray nangod. Kaya halat-halaton ta po na mamatian ta na pagrambong na ini kan ekonomiya kan sa tuyang nasyon. Naman lugod masaroko. Ang problema kaya digdi po sa tuyang nasyon nasasaroko ang pagrambong kan ekonomiya. Dan iba man niya tong mga yaon sa posisyon sinasaroko. At nagrorambong na sa sarokoon. Ay, santisimang buhay tapo ini sa Pilipinas. Kaya ito baga, paasinso na ko ta so, sa tuyang nasyon. Kaniyon naging presidente si dipuntong presidente Benigno Noynoy Aquino Jr. Lagad kan maribayan, medyo nasuro-saroko. Nakaribay na sa ibang presidente na naman. Ayan po ang problema kan Pilipinas. At nagrarahay na sudalagan pag iba na naman ang naging presidente na iiba man so direksyon. Mala tapag abot ki dating presidente Gloria Macapagal Arroyo na ibang marhay so direksyon kan Pilipinas. Naging rampante sa korupsyon kan panahon. O minabot na naman kay Tatay Digong, mas lalong luminala. Nawara so kumpiyansa kan ibang mga kababayan niya to sa mga pigpara butasan ng pahayag ni
dating Presidente Rodrigo Duterte. Nasabayan pa kan pandemic. Na kumbaga, so sa iyang mga pahayag, naging suhay duman sa mga nangyari. So iba, okay man. So imbis na mangyayari, iba so nangyari. Kabaliktaran. Yaon dyan so kampanya laban sa illegal na droga. Tapos so binutasan niyang pahayag dapit sa West Philippine Sea na madara siya nin bandera paglalaban ang Pilipinas. Anyari? So palan patutumbaon sa bandera kan Pilipinas duman sa West Philippine Sea. O baka pinatalbong pa sa bandera duman sa pinalataw sa mga Chinese national ay inda buhay Pilipino. No arin daw kita makakaawas sa pang-aapikan iba pong mga dayuhan digdi sa tuyang kinaaban. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Sa diritang nasyon, kitaan inaabuso kan iba pong mga dayuhan, lalong-lalo na kaining ibang mga Chinese. Kitanan gustong palupadon digdi po sa tuyang nasyon, pambihirang buhay tayo ni. Pero antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Mag-Yiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy nang guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman.
I'm Alberto Arma from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung yiling. Nagpapasalamat ako sa yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya minuntain ko na ang yeling. Yiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Ang yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo, ayaw mo na maulit yung mahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare, pero ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Napakahilig sa maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas. Above normal eh. Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan ay napakagaling ng Kidney Care na are. Ay normal lang aking creatinine eh. Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee.
Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Ohoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Hala bilang inhenyero, napaka-busy ka sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ka. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan.
Virus-tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Try Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. 7 Healthy Habits. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered.
Mga karonda, magdangog na sa Pambira ta, iba na ba itong naglalawagan? Masakit pag biglang namalik mata. Paano po kitang 15 minutos makalampas alas 9 din pagkaaga? Parailing ko kaya si Andoy Dabugas. Nagpapakurokotitap bagay ni. Man po sa probinsya kan Camarines Norte, nadagdagan pa ang bilang kan mga tinamaan kan pertussis o huffing cough sa lalawigan kan Camarines Norte. Na nagsakat na ngunyan sa bilang kan tulo basado man sa pinakahuring report kan Department of Health kan nagtalikod na aldaw. Ini basado man sa Philippine Integrated Disease Surveillance and Response Database Morbidity Week 26 na may pitsang June 23 to June 29, 2024. Enot na magkaiguanin kaso kan pertussis sa probinsya kan huring parte kan Mayo sinasundan kan sa rupa kan nagtalikod na simana ang pertussis o huffing cough ang sarong nakakaulakit na helang na nakakagadaan lalo na sa mga umboy, mga kaakian. Pag may pertussis na o sintomas kan pertussis, araw kan si ipon, abo, asin pag naglalanaan pag-abo sa laognin sa ruhas taduang simana, iyon tulos na magpakonsulta sa pinakaharaning health center. Ana huffing cough iyon sinusundan man ka na matinis asin ipit na paghangos matapos mag-abo, pwede man na magdaramanin pagsusuka asin kasakitan sa paghangos. Gon sa Department of Health kinakaipuan man na kompletuhon ana tulong dosis ka na pentavalent vaccine o 5 o 5-in-1 vaccine na bistado bilang diphtheria pertussis, tetanus influenza B, asin hepatitis B. Hoy, ganyan po pagkaga, makaulay niya to si punong barangay Boyet Nagrampa, kana barangay San Vicente Sur, digdi po sa syudad kan Iriga, Kap Boyet. Good morning po. Good morning po sir, and good morning ma'am po sa gabo sa nagiinanyog sa RPNDZKI. Kumusta po ang barangay San Vicente Sur ngunya ng mga panahon? Maraming bang po, kasuhapon tapos pa lang kami, nagdigdi po ang The Challenge Initiative kana sa Zoilig Foundation
na-certified na po ang satong barangay bilang adolescent-friendly healthcare facility level 1. Sabi nila kami ang pangtulong barangay sa Iriga. Kan sarang simana naman, pinagpian man kami, pig-evaluate man kami, ang sabi sa mo, number 1 kami sa barangay sa Iriga. Yun po itong quality assessment, quality implementation assessment kan TCI man through Zoilog Foundation. Ini po ang mga programa sa sa Barangay Health Center ni. Maiba po kita kap, kumusta po ang mga project nindo dapit sa clean up drive dyan sa indong barangay? Padagos man po ang clean up drive sa bakusan ng dahil sa DILG guidelines na dapat igawang clean up drive and road clearing activity ang kada barangay per DILG po. Ginigibo tama po yung maski bakong yan. Every Saturday po ang piyan mi ang clean up sa road clearing kan sa itong mga road network. Gawa na kaming mga pigbakal na mga gamit po para po yan maging proactive po ang barangay. Oo, usong-uson naman po bagangon yan ang helang na dinggi. Iyo po. Ang sabi po nga nabasa ko po pati nga ni ang COVID, igong bagong strain na medyo nagtataas ang kaso. Pero I think tolerable level pa man. Yari nga nidigbi sa barangay mi, permi kaming igwang alcohol para sa gabos sa bisita, and we will offer also face mask kung per request po kan malaw sa Barangay Health Center. So mga hayop po dyan, araw ka na urig, ano po, mayo pa man dyan nakaabot ka itong pinagsasabing ka na Department of Agriculture na QP bear para sa mga urig? Mayo pa man pong report, maski po sa swine fever, mayo man. So, okay pa man po, and mayong reported na case po dito. Kumusta na po itong mga proyekto nindo na pinaglalakaw niyan sa indong barangay? Ang pinaka major project po na piglalakaw mi, iyo po itong Arukay Road or itong Nia Road from Santa Cruz to San Vicente and up to La Trinidad sa dam. Pero naghahalat na lang po kami, ang sabi baka the first or second quarter. Pero may kuyan na po itong kung sa Kuya Juan approval, verbal approval and support kana Department of Agrarian Reform through Undersecretary Niña Taduran, and with the recommendation naman po kan sa itong mabuot na mayor, si Mayor Rex Oliva and sa iyang mga Vice Mayor and the Council, especially si Kagawad Dandrep Abonite po. Siya talaga nagtatabang sa ko, si Kagawad Dandrep. Kumusta man po ang suporta kan probinsya sa indong barangay? Kuyan po, ngunyan nga ning naglalakaw na po matatawan kada kaming mga pulong para sa Barangay Health Center. Dahil man po nindo, ako bilang sarong halis sa medical field, saro sa priority ko ng health center and magkaigwa ng mga bulong di sa health center para gabos na madigding mga residente na kepuhanin bulong matawan sinda. Kaya ang probinsya nagtatauman ng tabang po. So far, ang mga request may po na aprobaran man, ito pong mga resolution for mga road network, dikit pang follow-up. Ano po yung kamo dyan na patinampo manood sa farm to market road? Igwa po kami mga big request na farm to market road. Pero dikit na lang po. Pero ang talagang pinaka-priority ining Arukay Road, ining National Irrigation Road. Dahil ini po talagang dakulon ang manginginaban digdi, pakulang ang Barangay San Vicente Sur, kundi ang pagtaraid ming barangay, ang Santa Cruz and La Trinidad.
And ang accessibility sa City Hall madali na, and at the same time mapabawasan ang traffic lalo dyan sa may chokehold na area, dyan po sa may Shell, kasi po yan parang crossing. Kung magibo po ang Arucaan Nia Road, mababawasan ang traffic dyan. Kung minsan po, kadalasan po, pag haling San Vicente Sur or River Unit area dyan sa City Hall, nagkaka-traffic na siyempre mapundo sinda para mag-patsiring sa City Hall or sa Santa Cruz, Matuli Road. Ngunyan po ta mapuruunan naman ang klase, enrollment na duman sa mga estudyante niya to. Kumusta po ang suporta nindo sa edukasyon kan nagkapirang mga estudyante dyan sa indong barangay? Digdi po sa barangay mi, bilang po aki kan sarong edukador kan mga papa sa kamama ko, gabos edukador. Mga 2 weeks, 3 weeks ago po, talagang kinaulay ko na po ang ang ALS worker, daycare worker, and nakikipag-coordinate naman po kita dyan sa elementary school. Lalong-lalo po digdi sa daycare saka sa mga kliyenta sa ALS. Naggrabe po ang koordinasyon ta, kinakaulay ko po sinda. Magtao sinda kang gabo sa gagamiton ninda. Lalo ang mga visual aids, learning aids, mga office supply, para po kasi aram taman po ang mga healthcare, daycare workers po, mga sara dito lang po ang honorarium ninda. Yan talagang tugong ko sa inda, dahil sila maggasto kan sa diri nindang sintabo, didikito na lang nga ni ang honorarium ninda. So at least kung may provide ko sa inda ang gabos ng kapangangaipo, dakulong tabang naman po yan. Saka, ang sabi ko sa inda, bakusan ng sa mga office supply, dapat ready ang mga rooms ninda, ang classroom ninda, and ipaaram sa ko kung ano ang mga kaipuhan ninda para pagtatarabangan kan barangay, mga barangay employees na makuyan, para paglaralaugan kan klase ang mga aki komportable. Kaya nga ni po itong sarong daycare ko, ang unang nahiling ko duman, mayo nin kisame. So ang pinag-ibuta po, nagbakal kita. Although bako man po itong talagang kisame ang pigbakal ta, pero ito pang mga insulating materials, kinaganta na po ito para maging komportable man ang mga aki paglaog din na sa klase. Sa elementary school man po, kinaulay ko naman po ang principal na kami ma-participate sa brigada eskwela. And the same po sa daycare workers, kinaulay ko masinda, kung igwa kaming may tatabang para po sa pagralaogan sa klase, iparam lang sa barangay para po magibuhan tang makatabang kami. Kumusta man po sa tuyang mga barangay health workers? Very sinda, talaga may iguson, hard working talaga po. Without them po, ang gabos na achievement ka na the health center mi, dahil po yan mangyayari kung mayo sa inda. Dahil nga ni po yan, ang pinaka-latest ito pong sa QAI or Quality Improvement Assessment na ginibo 2 weeks ago. Ang sabi po sa mo, kami ang number 1 sa Iriga. And so hapon po, kami po ang saro sa tulong barangay na certified as adolescent-friendly healthcare facility digdi sa siyudad ni Iriga po. Pangapudan mo na lang po sa mga parantabay niya to, lalong-lalo na digdi sa siyudad kan Iriga. Ang barangay San Vicente po, welcome po ang mga guests po digdi. We are trying to develop programs para digdi po pakulan, digdi po sa San Vicente Sur. In fact, pinagpupunan sa pong mag-ipo ining test sa barangay training center ngunyan. Iyo po yan ang saro sa piga iisipan ta para po makatabang sa mga unemployed
ng mga tao dito sa San Vicente. And gusto ko man pong ipaaram na igwa kitang inter-team open saka inter-barangay basketball tournament na maabot na July 21. So far, sa open tournament, igwa kitang 16 entries coming from the different teams, saka maski po sa partido area, Batu, Baaw, igwa po kitang entries. Bali po, gabos kay baan mga interbarangay, mga close to 50 teams po ang makawat dyan, which will open on July 21 po. Imbitado po, gabos, na magdala. Salamat po, Kapitan. Salamat man po, sir, sa pagtaong para po ma-interview ako. Salamat man po. Yan po ang pagkikipag-ulay niya to kay punong barangay Boyet Nagrampa kan barangay San Vicente Sur digdi po sa siyudad kan Iriga. Nakol pala na mga proyekto si punong barangay Boyet Nagrampa dyan po sa San Vicente Sur digdi po sa naunang bita ng siyudad. Asin itong dapit duman sa gigibuho na tinampo dyan sa may sityo Arukay naan pundo pinagahurot niya ki Yosek Yosek Ninya Taduran kana Department of Agrarian Reform. Kulang tabang po ini dyan sa iyang barangay asin sa mga pagtaraid pang barangay. Good morning man kay Kagawad Juni Nacario. And syempre sa gabos na po mga taga San Vicente Sur, kumusta po kamo? Wala po kitang 34 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Sa agaman pala na eleksyon ka na Board of Directors di po sa Casoreco 3 ining District 2 Iriga South alas 8 nin pagkaagas alas 3 nin pagkahapon asin ang nakabugtak digdi qualified loan candidate for District 2 Board of Directors si dating konsyal Dante Katangi Uliba. Dati naman po ining naging director dyan sa Casoreco 3 ang voting center mismo dyan sa Iriga South Central School. Tapos sabi digdi how to vote only bona fide member consumer owner of Casoreco 3 just bring a Casoreco 3 ID or any valid ID. Tawanganin gawin na mag-eleksyon. Tumayo man kalaban si dating konsyal Dante Oliva. On minsan, pero makangalas mambangan mga oro eleksyon na ini sa Casoreco. Sa ibanganing lugar, halos ang iba, buo nang magkandidato. Mayo nang nagkakandidato, siyempre, kung maging director ka, tapos sigan brownout sa iwang nasasakupan, yan po ang problema. No?
No, man ngay ka direktor da, basta ngay ka na ginibo. Kading pagparaburo brown out, binabasol so direktor. Bako nalugod so general manager kan kasoreko 3. Kaya iba dahil na pong interest na magkarandidato sa pagka-direktor dyan sa Kasoreko 3. Kung yun, pagpara paabutan ng mga reklamo ay tapos. Tapos ang masunod naman na eleksyon sa Hulyo 20. Duman mismo sa Buhi Central School dyan sa Barangay San Pedro. Kaya duman sa mga interesado na kumandidato bilang direktor, makipaghilingan sana sa Member Services Division asin magdulok kay Mr. Jeromio H. De Leon, an Institutional Services Department Manager. Treste na naman sarong dump truck asin Toyota Avanza kabali pa ang motorsiklo na naimbelto sa sarong aksidente duman sa Barangay Bangkirohan, Legazpi City. Kaya ingat-ingat po kita ngunya ng mga panahon da mahal nas ana tinampo. Kumbaga kung minsan na aksidente sa bihikulo sa tinampo nagkakarambola. Hoy, kumusta man sa maparantabay niya to dyan po sa Banuan kan Balatan. Kay Mayor Nina Bagasbas. Siyempre kay Police Major Engelbert Toraldo. And Chief of Police. Nanindugan man ang White House na dai maatras si US President Joe Biden sa pagdalagan liwat kay ni sa pagka-presidente. Kasunod ini sa nagluwas na urulay na nagkakaproblema ang US President sa iyang salud. Sinabi man ni White House Press Secretary Karen Jean-Pierre na mayong balak si Biden na mag-atras sa laban asin magpapadago sinda sa kampanya. Nag-meeting naman ni Biden ang 23 na Democratic governors para masiguruan sa iyang kapangganahan. Magarumduman dakol na mga nakarisaan na kaluyahan kan salud ni Biden na mag-atubang sinda ni dating US President Donald Trump sa sarong debate. Kung dahil na kaya, dahil na magparakandidato, paubaya naman sa iba. Pero kayaan nasyon kan Amerika na ulah kita na dakan Pilipinas. Na mga politiko, garo harabo naman magharali sa indang pudir. Gusto na sa naman mga magparakandidato maski maluya na ang salud. Paubaya naman President Joe Biden sa ibang kano.
Tapos duman man po sa Senado, pigsaysay ni Senador Robin Hood Padilla na diretso ni Senadora Nancy Binay na magsunad ng reklamo sa Senate Committee on Ethics kontra kay Senador Alan Peter Cayetano na naging ugali kay ni sa iya sa pagdangog kasudma. Ana pahayag ni Padilla ang makalis na saysayo ni Binay na pinag-aadala nindaan posibleng pagsusunad ng reklamo sa Ethics Committee. Apera digdi maugma ini sa mga ribayanin suwestyon asin naratibo. Alagad kan sa iyang nahiling na napasiring na sa personalan ang pag-urulay sa kakaini nagmosyon tanganing suspendihon ang pagdangog. Una mo pati si Robin Padilla. Turo diritso ang tindog. Alagad kun minsan nagbabari-bari man. Naburo baring dayman dahil lang maulakitan kan sa iyang tugang. Nanagin baring day talaga. Kapag naulakita na ang action star na ini. Tapos na dyan sa Senado, dahil lang maging gandang hari. Nadigdi po ka sa Nasyon Pilipinas, nagdadakol ang mga gandang hari. Ano daw yan na biglang nagpaparadakol. Sabi nga ni kan ibang mga nakaulay ko, dahil man nga nagbabarados. Karoon na nga mga kabuting nagbuburutuaan. Ay, santisima niya kung buhay tayo ni. Kung ang mga federasyon magparadakol. Igwa na bagang party list na LGBTQ plus 1 kaya ito kundi dahil mambaga ito nangyari pa indangon niya na masunod na eleksyon igwa na nga nagtutulod kan Sugi Bill dahil lang magparasuki-suki ang bill na yan. Sakit kung so nagtutulod kan Sugi Bill, bilbilon. Hoy, kumusta man ki Lynn Pantiserbino? Asin man ki Manoy Felix Casti Castillo dyan po sa Babatngan, San Isidro, digdi po siyudad kan Iriga. Yan sa Locks Trading ki Engineer Melchor Nakari Jr. Di man sa Barangay San Nicolas, kumusta man ki batchmate Aldrin Alteza. Siyempre ki Manoy Into, ki Bangor. Kumusta na kaya si Deji Mandi? Saka si Johnny B. Nalaman po nagpaparamdam si Johnny Bravo. Meron na nanama na dyan sa CSPC. Saka si Marco P. Tulo na sinda dyan Si Joanner D pa. Man sa Siyudad Canaga, mahigpit na palan ang yaon sa traffic. Dapit digdi po sa mga mariribuko na tambotso kan mga motorsiklo na nakakadisturbo sa mga residensya. Digdi nga ni sa Siyudad Canirigay, Guaman. Dapat iyon yan magkadarakop kan Land Transportation Office.
mga nakakabulahaw sa mga kababayan niya to. Ang iba pati na mo kaskason, ito pala yaon man sana sa burihan, makusugon sana sa tambutso. Nagapahimutik man si Naga City Mayor Nelson Legacion kapit sa nagluwas na mga post online na sa iyang agom na si Marion Eloisa na madalagan bilang alkalde sa 2025 elections. Sigon kay Mayor Legacion, maski sa iyang pamilya kontradigdi. Sigon sa iya nagluwas na mga barata na ang sa iyang esposa ang madalagan bilang alkalde kan syudad ni Naga mayong basihan. Me and my wife have not agreed on it and our children are against it. Therefore, it will not happen. Meanwhile, Legacion also thanked his loyal supporters as he encouraged them to post for Thai interest of Naga. I am nonetheless grateful for the expression of support to my wife that such posts entails, said Legacion. However, I am asking all my supporters to rally behind the single purpose of advancing the interest and progress not only of Naga but also of the 3rd District of Camarines Sur. Marhay na aga po sa gabos. Nagdagpang pahayag kan alkalde. Legacion is currently serving his 2nd term as mayor. Former Vice President Leni Robredo earlier expressed intention to run for mayor in Naga in 2025. Problema kaya sa syudad kan Naga karon na lakitan man kan iriga. Ito igwang magkausad tapos biglang nagkasuruhayan. Sa Naga, igwang naman magkasuhay. Bagaw naman magkausad. Ay napangyayari ni kan dalagan po kan politika. Iyo takon minsan man kaya so magkairibahan, iyo man siya nang nagbabaranggaan. Normal na po yan sa politika. Kan paborobalyo. Tapos so magkalaban, nagkairibahan, nagbaraliktadan. Sabi pa sa barata, total na 44.69 bilyones na pesos ang kantidad kan illegal na droga basado sa controlled precursors and essential chemicals and laboratory equipment were confiscated by government anti-narcotics authorities from July 1 to May 31, 2024. According to the Philippine Drug Enforcement Agency PDEA and the National Anti-Drug Campaign numbers, the PDEA 5,813,077 kilograms of shabu, 74.60 kilograms of cocaine, 3,907.17 kilograms of marijuana, and 96,550 pieces of ecstasy were seized during this 2-year period. Pero pala nini sa ecstasy, extanu. During the 71,591 anti-illegal drug operations, 97,445 drug personalities were arrested, while 6,413 others identified as high-value targets were collared.
The anti-illegal drug operations conducted by various law enforcement agencies also resulted in the dismantling of one clandestine laboratory and 1,021 drug dens. With the whole nation approach anti-illegal drug campaign of President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., the report indicated that 20,825 barangays are now drug cleared, with only 6,691 barangays remaining drug affected. Di nagray na. Dangerous Drugs Board explained that the parameters for declaring a barangay as a drug cleared include the absence of drug supply, transit, transshipment activity, clandestine drug laboratories and warehouses, marijuana cultivation sites, drug den posers, users, dependents, protectors, cuddlers, and financiers. At least mayong bareta na dakol nagagadan di sa kampanya laban sa illegal na droga kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Kumpara ka itong kampanya ni dating Presidente Rodrigo Duterte kan panahon na kadakol pong tinutukhang ang kadakol na nagagadan mga Pilipino. Si Chinese na imbelto sa bulto-bultong droga, lakabuhay. Triste pata, sabi ko no, nakadilag. Sabi man kaniba, ay, kabutigan nga ito nakadilag, pinadilag. Kaya masakit po pag-arog kayan ang dalagan kan kampanya laban sa illegal na droga. At least ngunyan, nainanggayo apektado ang mga Pilipino. Bakong arog po kan mga panahon na bigla na sanang nagkakaturumba sa mga Pilipino. Binabawian in buhay sa pantutokhang. Eneman ang makonsuelong bareta. Sarong macho dancer ang naging milyonaryo tulos matapos makaresibinin 1 milyon na tip halis sarong VIP na customer duman sa Adonis Gay Bar. Sabi kan manemento kan bar ini an enot na pagkakataon na may nagtaunin arog kay ningi kadakulang kantidad bilang tip sa sarong dancer. Sangon niya naghahanap ang Adonis Bar nin mga bagong macho dancer na pwedeng magkita nin sanggatos mil sagkod sa 150,000 de pesos kada bulan. Apera pa sa mga tip hali sa mga customer. Ang qualification pala, yummy, medyo gwapo, parang as gumiling, mabuot, dakulaan sawa, apamir. Masakit pag-arong na kaya ng macho dancer. Data, dakulaan halos. Antisimang buhay. Kaya sigon digdi sa tuyang mga mahal na kamaritis itag na sa indong mga amigo na marhay magbayli asin may darakulang hawak. Dailanta baka ininan sa indang pagkakataon na mag-asenso sa buhay. Pambihira. Tapos inima na NBI files charges versus 2 persons for stealing SIM cards with Good Time bank accounts. Charges have been filed against 2 persons who have been arrested in separate entrapment operations in Metro Manila for illegally selling subscriber identity module. Cards with registered Good Time bank accounts, the National Bureau of Investigation said. In a statement, the NBI identified those charged as Raymond L. Contado and Nicole B. Jimenez, who were arrested last June 20 by operatives of the NBI Cybercrime Division during separate operations in Caloocan City and Mandaluyong City, respectively.
Charges for violation of Section 9B or trafficking and access device fraudulently applied for under RE Republic Act 8484 in relation to RE 10175 or the Cybercrime Prevention Act were filed against the arrested subjects, the NBI said. It said its CCD conducted the operations after receiving information that the Facebook accounts GT Nomi, Jomar, and Nicole Jimenez have been engaged in the selling of Good Time Bank accounts. Allegedly, the above-mentioned accounts were created using fictitious names and identification cards. Director Jaime B. Santiago said the cards are being used for fraudulent purposes, such as online scams, it also said. Added that online verification confirmed that the said individuals were offering registered Good Time accounts for a fee of 1,000 pesos each, which is a violation of RE 8484 or the Access Devices Regulations Act of 1998. NBI CCD enhanced entrapment operations that lead to the arrest of the two suspects who agreed to meet undercover agents for the payment and delivery of registered SIM cards with ready-to-use Good Time accounts. Kaya mag-ingat po kita ta kadakol kan scammer ngunya ng mga panahon. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Kabali pa sa mga hacker. Tapos ang naging problema niya to ining SIM registration napig para pa register so mga may SIM card kan sendang mga SIM card pala dahil man magagamit sa kung ano pa man kan mga subscriber halos mayo man pakinabang itong SIM registration profiling naaraman sa mga profile kan sa tuyang mga kababayan. Pwede na lugod i-hack. Minsan madulong panganan mga hacker, scammer sa Department of Information and Communication Technology. Mas high-tech pa kun minsan ining ibang mga hacker, scammer sa Pilipinas. Dapat gibuhan po ini kan sa tuyang gobyerno nin paagi kung paano matatrap ining mga hacker, scammer digdi po sa tuyang nasyon nakadakol na po kan mga nabibiktima. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya do sa pagpaabot nin informasyon ang sulo-sulo si Karondang Raquel. Sa information, si Ricky Sagayap. Sa transmitter, si Tony Matic Saison. Ay na daw si Apa. Si OIC, Ma'am Kyle Riag Obligasyon. Sa lado technical, si James Oco. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.